Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Februari 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoiyekkán beci zoruri hóbor ehón ehón solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore loiyaré ar uggúa nuwa goríyaré ehón solodde hálotor uore saiyaré siyasi politikali purugram cúru goijjé, ziba gotahailla ziba Mog bagir dhái ULA ye cúru goijjé, nam diyé de Islami Mazahabi Award Purugram. Ar purugram íba goijjé de Mogor midiyar report mutabek, ziín Mog bagir hátor mazé kontrol óiye de zaga ókkol asé, eleka ókkol asé, héçe asé de Rohingya ókkolore loiyaré. Ar purugram íba goijjé de Islami madarasa kúli diyé, ar Islami kúcir dinor purugram or mazé hodún Rohingyar taalim yafta manúic ókkol ó házir óiye, ar fúañti kessú dini alem ókkol ar manúic 1500 foijjonto házir óiye. Héçe farar sórbora manúic, alem ókkol, mastor ókkol ar taalibe elóm foróinna fuain ókkol ó asé hén hoiyó leikké de asé. Aró purugram íba goijjé de Mraur mazé, yar agor hókumote honó ottór mazé Rohingya ókkolore, Musolman ókkolore endilla kúcir din banaitó no de, goittó no de, ehón Mog bagir hátor mazé aái baade endilla mazahabi kúcir din aró dhoilla bodhoilla Islami purugram ókkol Musolman ókkolore azadi tor uore goittó der, zendilla yar agor hókumote goittó no de de no de, aró endilla bout dhilla mosola ókkol goijjé de asé, ziín ehónor októr mazé bicí boro polósi loiyaré e zalem Nazi Mog bagiye purugram íba goijjé. Kiyólla 1500 foijjonto manúic ziín dahár íin Rohingya ókkol. Ehón ehón ICJ mazé ze mamala soler, mamala híanore kaa dibolla buliyaré e Nazi Mog bagiye thaimor uore polósi siyasire endilla hálot fíraibólla moksod loi goijjé de. Aró hoódde yar age yó endilla Mongdur Jama Bor Mosjidore yó kúli diyé, ziyán 2012 mazé Tensingor zomanar lóti bondó gorí raikké de híanore yó Mog bagiye kúli diyé. Ehón Musolman ókkolore loiyaré aman cántir sáñte Mog bagiye hókumot gorér hén hoiyó e Nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé leikké de asé. Rohingyar somajot Rohingyar zubanor mazé ekkán mocohúr wakiya asé de, kurbainna hólar mazé kurbainna goruye kér há, uggúare zogorailé ar uggúa yó sai táke. Hé januaror sifot yían ehón Rohingya koumor bútore aigiyé goi. Yían dhoror mazé ók, mojburot ók, goribit ók, mogor zorur aigiyé goi. Duniyat ekkán hotá asé de, uggúa kurar zakottu zogoraibólla, uggúa kura dóribolla buliyaré tuáñttu hodún adár diya foré, dán ceri diya foré. Ar zeéñtte zogoraiba de híba dóijjo, hétunor mazé sirif híba guzore de, bakigín adár hát táke, hítarattú honó hóbor no táke, mogor ibare dóri mottor, héhon ibare zogorai de. Yá yó onorare Rohingya koumor hálot héndilla óigiyé goi. Guñça Rohingyar thalottú ducmone uggúa uggúa dóri dóri nizaiyaré zogorai há felér, bakigínottú honó hóbor nái. Zedin nizor bari aiyé, hédin hóbor óde. Aró Rohingyar somajor mazé honikka zodi onnofai goltir sáñte ekkán golti goijjé de óile, híbare sáñza de. Ar honikka zani fúni zodi jurum goijjé de óile, híbare maf gorí di eri di féle. Yárfore aró ehónor douror mazé somajot endilla mahól boni giyé goi de, kosúri sára manúic ókkolore sáñza de, ar sirif sáñza de de no, fúañti blacklist ó gorí de. E hálot iín yar age Rohingyar party ókkolor bútore, group ókkolor bútore, organization or bútore accíl de. Ehón koumor bútore aigiyé goi, ekkán koumi mahól, culture boni giyé goi. Ziyán ar koumor bútottu añzaibar nái, maincóttu yíanor adot fori giyé goi, yían goillé moza aiyé, ebadotor dóilla ói giyé goi. Zendilla tarik hísafe ze decór raza zendilla, hé decór pablik ó héndilla, uggúa koumor lidar, kaid, murobbi zendilla, koum híba yó héndilla, aibó de nosol ó héndilla aiyé de, yían ekkán mahól boni zagói. Yá yó onorare Rohingyar hálot bodola zaibou, bodoliyaré behétor óibou, hén hoódde lofzó híba duniyar ojudor mazé foijjonto nái, házi giyé goi. Zendilla maincór hásiyot hísafe honikké honikkoré modot gorédde óile, modot goríbar cómot zibáye thiañ der, íbaye buzedde, Allaye dekér mui modot gorómodde hían, héndilla buzé. Mogor manúic íbaye arekbar sur goríbar cómot de Allaye dekédde híyan foórai féle. Motolob, modot goríbar cómot de den áte dile baঁ áte hóbor nofade, héndilla goríyaré goré, niyot uán tákede Allaye dekér. Mogor baঁ áte sur gorédde thaimor mazé den áte yó dekér, Allaye yó dekér, yían foórai zagói. Goto 2 din age ICJr kes fúrai baade Bormar delegecon Kukulaingor dhái wafes Bormat zai baade Kukulaingor torfóttu fura Bormar koumoré hétab goríyaré uggúa boyan diyé. Boyanor mazé foila cúrur mazé Josor kuthor ar Gembiyar dunú decór dormiyanot 3 hafta foijjonto kes soillé dé iínor cúkuriya ada gorí baade nizor decóittaré foila ze mamalagan ICJ kuthor mazé uiththé, yián fura decór mamala, yiánor mazé decóitta beggúlonottu mehénnot gorón, yián zimmadari. Ar mehénnotor mazé e Kukulaingor thime takriban 3 hafta foijjonto ziín mehénnot gorí aiccé, yián ekkán gúra decólla bóli moddima loredde híyanor mazé fúañti decóittar sáñt asé ar decólla yián bicí zoruri hén hoói. Military Council hókumote de feçaiyé dé fura decór kes yíanoré mukabela goríbolla ICJr mazé. Ar mukabela endilla gorí goijjé zendilla bodda bodda ilzam, jenosaidor ilzam, iínoré mukabela goijjé, iínor difa goijjé. Misá hotá hoói óuk, zútha ar óiya noiya ilzam di óuk, zendilla óuk goi mogor yíanor borfúr decólla bóli muhálefot goijjé dé yíanoré hoiyé. Ar yián decóittalla bóli aré bicí boro fohóror hotá dé, kes yíanoré mukabela goríyaré aiccé, yíanot fura decóitta beggúlonor faidalla bóli aré goijjé dé, bolke aibó dé Bormar decóitta ókkolor nosólolla bóli aré mamela yián goijjé, hén hoói boyanor mazé hoiyé. Aró 3 lombórot ICJ kuthor mazé Gembiyar thime mozbut dolil ar mozbut sóbut ókkol di nofaré hén hoiyó hétabor mazé hoiyé dé asé. Motolob, kuthor mazé bar bar sówal ókkol tulónot boro ekkán difa goijjé dé, ze honó woktor mazé iín hákikot noó ziín Gembiyaye ar kuthor mazé fúnadde híin, hoódde hotá híinor zeddúr fare héddúr misá hotá loi sówal tuillé dé, híanoré ikká goríyaré hoiyé dé, hákikot tuaibálla bóliyaré fottí hotár mazé Bormar deligecone sówal tuillé dé yiánoré hoiyé. Yárfore aró hoiyé dé, Kukulaingor thimor zimmadari ada gorí aiccé, motolob Kukulainge Bormalla bóliyaré zimmadari ada gorí aiccé dé yián Article 60 paragraph ar 2 mutabek yiánor faisala di aiccé yiánoré hoiyé. Ar Gembiyar ukilor thime zeduggún Bormaroré ilzam ókkol diyé, iín beggúlunoré inkar gorí diyaré baikot gorí diyé, ar iín beggúlun bebuniyad en hoi yiánoré inkar gorí diyé en hoiyé. Yárfore ar ziyán 23 tarík januwari 2020 mazé Gembiyaye Bormaroré diíl dé ilzam, tuhumot iínoré yó inkar gorí diyé. Yárfore aró hoódde adalote yó Gembiyaye ze mamela Ruáingga ókkolóre nosól kucí jenosaid goijjé dé, ziyánor dawa gorér yíanoré yó bebuniyad faisala diyé en hoiyó, óiya noóiya. ICJ kuthottu zoli loi wafes zai baade decór bútore zai decóitta ókkolóre dil loibolla ar dec ókkolóre etminan rakíbolla bóliyaré hámicár dóilla jútha misá e Bormar delegecon Kukulaingaye diyé dé boyanottu zana giyé. Motolob, e Kukulaingaye arekkán hotá hoiyé dé, foila ekbar kesor amna samna óil dé accíl 2020-19or mazé, yárbaade 2026ot aiyaré arekbar e kes yíanor amne samne ICJ kuthot wá foijjé dé yián ekkán fohóror hotá, yián talla gul medalor dóilla bóli héndilla yó boyan diyé dé asé. Motolob, e dórmo sára Mog Borma iínottu beijjotir zolilor ehsas foijjonto nái. Hétolla e Ruáingga koume aijja 70-80 bosór lotiyaré e zulumor tole fisá foredde. Hétolla murobbi ókkole hoóde ducmon foijjonto sáista buzé dé endilla óile moza aiyé dé ducmoni goittí. Yián ekkán Ruáingga koumor bodnosibor bútottu. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.